Сӑнчӑрсем, резина шинӑсем, ятарлӑ блокираторсем текех машинсем лартма чармӗҫ. Халӗ автомашина парковкисемпе кашниех усӑ курма пултарать. Шупашкарта автомашина лартмалли вырӑнсене ҫынсем хӑйсен тӗллӗн туса лартнӑ блокираторсенчен хӑтараҫҫӗ. Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа ан ыраттартӑр тесе урапа хуҫисем ятарлӑ блокираторсем вырнаҫтараҫҫӗ е сӑнчӑрпа карса илеҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн вара нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенчи автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултарать. Кун пек вырӑнсене тупса палӑртас тӗллевпе Ленин район администрацийӗнче тӑрӑшакансемпе полици ӗҫченӗсем ятарлӑ рейдсене тухаҫҫӗ. Малтанах акт ҫыраҫҫӗ, унтан вара болгарка ӗҫе пуҫӑнать. Ҫакӑн пек кӑрлач уйӑхӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗ тӗлне 38 блокиратор, 60 метр ытла сӑнчӑр тата 100 автомашина шинисене илсе пӑрахнӑ. Автомашина хуҫисен пӑшӑрханмалла мар, хӑйсен пурлӑхне вӗсем каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кун валли управляющи компание ҫитмелле. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ ҫӗнӗлӗхпе килӗшеҫҫӗ, автомашина парковкисемпе кашниех усӑ курмаллине ӑнланаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарти Ленин районӗнче 440 машина вырӑнлӑх, 40 ытла парковка тунӑ. Администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2017-мӗш ҫул тӗлне вӗсен шучӗ татах та ӳсмелле.